Hello guys, welcome back kuri ase. I hope apni khan sob manu bi bhal thakibo. To aji tu moi alag nohoi na, without mom and dad, baba ama nathaka khan, chokra khan ki laga character thaki, etu olop huda hudi kuri diabo. To apni khan morom para sai dibi. To yate ahina kina feel kuri ase? Yate ahina to ekdam ki kobo, dukh bi ase, bhal bi bhal ase. Morning to kiman baji uthe? Morning te moikhan 5 baji, 4 baji na uthi. Acha, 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 acha. Aru din te bi hodai kam kuri na? Oh, din te bi hodai kam kuri moikhan to. Nang maile. Hello, bro. Apni to jokare thakar me kina thaki thakisho? Ai, jokare to ekdam king thakise moi to. Ado ya. To bro, morning. Moi, moi. Acha, to yate eneka bohor kina feel kuri ase? Kina kobo? Apni la ghor te thaka time te apni kina thaki thakisho? Ki kobo, ekdam free ekta ase, nijor la ghor howa para to ekta head of any ekta dangor manu na, ki kobo? Family te moi bi ekta dangor manu nishina type te ena thaki. To yate ini ama baba logote difference nai eneka, ami khan ekla, chokra khan ekla eneka boha time te kineka feel kuri ase? Ama baba logote na alag hoi kena tate jungle te boha toh hoile ekta, ki kobo, ekta bhabna nishina nai. Morning te bi upai nai, 4 baji, 5 baji te uthibo olai jai. Acha, acha. Aro kha loa bi eneka, kam bi eneka kuribole olai jai. Ekta ghor te thaka nishina ekta free nai. Etu ase, hoile bi ek hisab te etu ekdam bhal nimite ekta exercise nishina bi hoi jai. Aro ghor te ekta alsi thaka toh ena bahar te thaka nimite moikhan ekta smart hoi jai. Etu. Eh, bro, jungle te thaka toh kina bhabna kuri ase? Moja bi ase, moja bi nai. Eneka ase. Morning te bi ekdam joldi uthibo lage na? Morning te joldi uthibo lage, bhat pakabo lage, kam jabo lage. Pakka, pakka, apni nishina aru bishi bhal manu ase. Hello, bro, apni toh kina, apni la family toh kina thaki na ahisho? Ai, ghor te toh bishi dangor manu howa para ekdam free thakise. Kintu rati te 10 baji te bi ghumai, 11 te bi ghumai. Hoi to. To morning te 10 baji te bi uthe. Acha. Ekdam free. Nijor la kam hisab te uthe. To yate thaki na aru kina bhabna kuri ase? Yate to kam thaka para upai nai. Kam thaka te howa para. Morning te 5 baji, 6 baji para uthe. Acha. Konoba bhat banabo, konoba pani jabo, konoba khuri jabo. Acha, acha. Thik ase. Kam la line te to ekdam bhal ase. Acha, acha. Thank you. Thank you. Lagi ase. Morning te utha to sob pura bhal ase to. Jungle thaka bi sob pura bhal kam ase. Acha, acha, bishi bhal. Hey bro, apni kina, sabi, sabi, kapi jolai ase. Kina bhabna kuri ase? Jungle te bohar. Ekdam bishi bhal ase to. Hodai bhal ase. Ghor te bi eneka thake na? Oi, ghor te bi eneka. Ene bhal ase utha na. Bishi bhal de apni to. Acha, bhaiya. Ji. Apni morning te kiman time te uthi aru maiki nathakile bi apni kineka kam kuri aru bhat chat kineka banai, olop koi dibo. Oh, moi to morning te 4 baji nishina te uthe. Uthi kene face sace dhulai. Face sace dhulai kene aru chouka te jabo, jui jolabo, cha pakabo. Etu pasat te maiki tai nodi para ahi kene bhat sat pakabo. Iman na? Imane. Ai, thank you, thank you. To finally ami khan sai loise, baba ama logot eki logot nathaka chokra khan kineka mehnat kuri aru kineka kam kuri aru morning te kineka uthi ami khan sob manu huni paise. To kiman jon ama baba laga olai na etu khai na bishi photani thaki ase moi laga kokai bhai khan. Ami khan bi ena nathakibi, etu video sai na apni la life bi change kuri lobi de, etu koi di ase.